Olá, amigos das redes sociais, estou aqui de volta para tocar uma música para vocês de uma banda inglesa da década de 60 chamada Procol Harum. Essa banda ficou muito conhecida na época por causa de uma música que eles lançaram chamada A White of a Shade of Pale, considerado um clássico da música popular e que vendeu mais de 10 milhões de cópias. Eles foram indicados ao Grammy por essa música, de melhor performance pop, e ganharam vários prêmios. Essa música é considerada um clássico até hoje. Mas eu não vou tocar essa música, vou tocar uma música deles de 1969, que eu gosto muito, chamado Assault Dog. Ela foi lançada no disco homônimo de 69, e só para vocês terem uma ideia, o nome dessa banda foi inspirado no nome de um gato, de um amigo, de um empresário da banda, né? E traduzindo para o latim, Procol Harum significa mais ou menos assim, através dessas coisas. Assault Dog é uma música que foi escrita por Keith Wright, que era o letrista deles, e escrita por Gary Brooker, que era o pianista e cantor do Procol Harum, né? A letra basicamente descreve a travessia por mares desconhecidos. Ela é uma espécie de um ode a marinheiros, capitães, a velejadores. Eu lembro muito de um grande amigo que eu tenho, velejador, o Fábio Tosa. Eu vou mandar essa música para ele ouvir. Eu acho que ele vai gostar. E essa música tem um arranjo de cordas maravilhoso. Se vocês ouvirem ela original, vocês vão ouvir esse arranjo de corda que lembra muito Frédéric Chopin. Então eu espero que vocês gostem. Ela é tocada no violão, mas basicamente toda a estrutura dela é feita com cordas e piano. Mas eu vou tentar tocar ela no violão para quem não conhece ter uma ideia de como é a música, depois escuta ela original. Um abraço, obrigado, tchau. All hands on deck, we run afloat. I heard the captain cry, explore the ship, replace the cook, let no one leave alive. Twist and pair of charger cars, and no one left alive. We sail for parts and no tune end. When she's come home to die. No lofty peak, no fortress bold could match our captain's eye. Upon the 76th day, we made our part of gold. Sand so wide, sea so blue, no water play at all. We find the guns and burn to mess and row from ship to shore. The captain cried, the sailors wept, our tears were tears of joy. Now many moons
salty dog. The seamless floor